Ang koborong sa kobor ang di besar nuklia koborong sa ang tabak cina sa kita ang di besar nuklia ang besar Ani bi busai amal lain thamas he. Ani bekra na ase gedat gerne kari honong ne. Aku besar kerayu, ani cila, anak kibi tangga, Nin busai nono bufur yakar gela. syukur bantina, Tangge. ang saimiya, Ono buri handong marka tong bini. tunggu, bodi sirin bodi bobo bay, dekro kayu. Tabuni o jorogo sang belai kino te wan loi heke ba tirpra haste onek te kebang monate mapili rok sang nugui phayo abon bising no tini neo video duita news coverage khajang nai first news sanga ke khoroksa sala heke ba belai kino te faltu tongka heke ba bini mungka ke mungkri tirpra te bini bihikno bok tori ripane taboke yakari kalang thagate alka bari sak phalnai tomung baise bar nok rok na oi tongla siu rok nei जों साइमागा सिनि बिदुनि फाजोंतै आबोनि बिसंनि yang paithokon kake bini bihik belai kene te cover sawe heke ba bono kuwi baka hamjak toma bagite o mungkari tirprano heke ba nasing toko ako bini mungse mungkari tirpran kake bo bini besano bo baike mungri mana ba thigiti omai si faltu musukno norno kake kisa misate romi agone thapra pungdamre usta pungsari latir hori bo belai kene te faltu tomo tongka o asudasrai belai kene te bihikno tongi sai pai yakar kalang taga tabong kake belai kene te khari thangjak te alka sak phalnai bari baise basa bar rongnai tongolai si rogni bo sing sai maka yang paithok kake bini bihik belai kene te kapjak belai kene te khairok masi janai ke bo hai diba ওকে ফাইদিং গেছিনি তিনি নিতে গেছে নেক্সট নিউজ বিসি বাগ সিকলা সিকলি লেতরা খার খাইজা ইয়াঙ্গো যে কাজেক রকসে খারু হমাবো সংথানাগাতে খরকসা সালা বেলাইকেনতে কাবুইনে হেকাবা বিনি বসা বতিনি হেকাবা মখাং বেলাইকেনতে নানিনি মুসুং জাগি ফনতে আজ বরনি বুমা বুয়া সংro আই সেট গেট আউট হন তামজানি রকনি ইংলিশ বাই Utugi rohjaka oselano belakeno te oselaka suja suji borok belakeno bo kap kate hawgi rogi kap kate ani bihik besani ang makang nane musung kate nang jabai phono khari phono thangni jesa panang di te angni ni makang rok kise misa nane musungo ani besapati ni bang rok ni te bo obri ni buma bo bai heka ba kam hamia kok salane thangmo bo I said get out ni nok ni dagari tikle rejak po osela aboni yaglo bo boroni hekaba param se rogote kes khaine hne thana thangmo bo thanani usi kes chongna lagi hni bo sing saima ka biduni bakang tei gobang ma kamiyam sai hairogo bo thangani kes rok rnani rokni thangka thangmani yaglo bo omoni ni area kalai amo buni area se or kes chongna lagi rokni belai kenate pod report ko khiljama bo sungnoka obonti bo belai kenate hawgi rogi kapka hekaba ajaga live ma tv thangi sogi jak belai kenate kam hame kok sanglai kya gibo belai kena kapjak jori so brio video na chongke nang dati te nini basai ni makang nai pidite nini basai belai kenate yathe yakrok bebang no rai chongate khari machi jate te norong bo amhai tongro ta tongnite kubi hamjo ko mani kisani yathi diba abun bisingnete norong o video no saja tongke like share khadite nonobe next video malai nai tinini bagi omsunate o video ni clip no kisa nai nai video no share khai kongke share khai de channel lo katalangke subscribe khai tonidi dilino katal update mana bagai Ang koborong sa kobor ang di besar nuklia ang koborong sa ang tabak cina sa kita ang di besar nuklia ang besar nuklia ang di sanjinai ang di besar puruk sira ang di sana ya ka koborong sa puruk sira Ani big bayro sabai sira no kita purung basira ang di sana ya kai purung basira je numero sabai sira ang di sana ani big busai amal lain thamase ani bekra na ase gedat gerne kari honong ne ang taw bihine munugyan sana munugya ani busai bihina nugya ne bagai ang taw ko khai tongkha ang nana sinang brong no nungma sinango ingka besan bekra na sabo din bihino kairi hoka nang ta phajire thanjire hinjawa no get out get karjiro ulta se bulana yesong no an logi thangjan toicho an maji gong thalai jak je nogo se ma habye ang tam khanya nai sagare norok buji basire ang tam khanya ne ang do rak hakchibika dukho ani bibang osu kok sala hamdalai mane ang ta kok gama saya ani bisagul mana phunugya an tam bul tam ongnai bona phunukton naidi ang to busu koborungi tong Ani yak besar asibeki an bihik besar nungjani bagai naidi jotona norok ang khugi phunungnai asibeki ang sap jodan bihik besar mai ang kai ang prathing tharan ke rabai
Om pura rachi bekyang. Jotong rachi bekyang. Ses. Om tam berakamu asal mari mari. Jotong rachi bekyang. Om ketang gira. Ani bihinya dukun ngira bu. Ani bihik agi oza kamu ano asid bay. Siri mani. Jotong rachi bekyang. Mama le yang jara kan apa? Nin bihik besana nugya kau din. Ang tini bay. Masum tongka. Ana 15 din time ni wan bekra. Karir na hinai. Ang 15 din pore thangka. Ana bora bu pununja nog bahabiya. Yang boro rabat ke yang bora kang, takai mau sih raci nang totora, raci na yang,